Siyanamkela, ndinguDr. Phil. Mama, yintoni ingxaki? Molo mama. Gqirha, andiyazi ndabhuda phi kulo mntana. Moshakela, ndisayazi uba mandimthini. Maske simbone lo asisipho. Akho nto nizoyenza. Andiyazi ufuna ntoni kum umama. Ewe na-10 years and ndiyahlalisana. Iyakufuna. Umama uthe sathi asisipho dlambizitya ndimbethe ngomvempama. Uyandazi, mbuze. Uthi mandiye esikolweni. Inoba umzimba thengiswe ngubani mhlambi? By the way, next stand a track in 5 rand ikhumeme. Support local businesses. Uyambona gqirha, unje nasendlini. Ewe esikolweni bandigxothe ku-grade 3 for ukulwa. Uba laa bhitsha inganyathelanga oonomsa bam, ngeba isenawo amazinyo. Futhi usaphi ikadi lam lakwasasa singekaxabani. Kudala ndakubona unomona ndim. Ingathi ndim owathi yiba nomlomo onuka ingathi ziimpundu ezivulekileyo. Yintoni ethathisa ikhadi ke ngoku?